Hola, soy yo, Zulma. Bienvenidos. Hoy vamos a hacer 3 ejercicios claves para trabajar la fuerza de la mandíbula y evitar que se nos trabe muchísimo. Al mismo tiempo, nos sirve para cuando sufrimos de bruxismo, que es eso que apretamos toda la noche y rozamos los dientes. Tiene muchas causas, que puede ser estrés, puede ser patologías, puede ser de todo. Pero lo que nos interesa en estos momentos es que si usted tiene bruxismo, si usted tiene problemas de musculatura a nivel de la mandíbula, estos ejercicios les van a ayudar. ¿Ok? ¿Listos? Ok. Ejercicio. Bueno, antes que nada, vamos a poner estos 2 dedos acá. Acá está el ángulo de la mandíbula, del maxilar inferior. Entonces, detrás de él nos vamos a meter con un dedito. Ahí, exacto. El otro es un soporte que se da. Y los pulgares acá. Nos vamos a apoyar en algo. ¿Listo? Y lo que vamos a hacer es, recuerden que estamos haciendo ejercicios de fortalecimiento y relajamiento. Entonces vamos a hacer esta serie. ¿Listo? Vamos a arrancar. Presión de los pulgares. Entonces los pulgares van a presionar hacia arriba el mentón y el mentón va a tratar de ir hacia abajo. Ahora, no es una fuerza para pelear, es una fuerza simplemente para mantener. ¿Listo? Vamos. Yo estoy tratando de hacer eso. Y los pulgares tratan de frenarlo. ¿Listo? Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. ¿Listo? Relajan. En el momento en el que relajan, masajean acá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Una vez más, deditos, codos apoyados y hacia abajo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Masaje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Una vez más, bajamos. 1, 2, 3. Recuerden que presionan con este dedito. 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Relajan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Ahora, con la mandíbula empezamos series de muy pocas repeticiones. Entonces vamos a hacer solamente 3 de cada uno. ¿Por qué? Porque hay que tener cuidado con la mandíbula. La mandíbula, a pesar de que es uno de los conjuntos de articulaciones, la maxilo, ella es de las que más trabajamos, pero también de las más delicadas. Entonces por eso las repeticiones son muy pequeñitas. ¿Listo? Vamos a poner otra vez dedos y acá. Pero ahora lo que vamos a hacer es a mover la mandíbula de lado a lado. Lo que quiere decir que cuando el maxilar inferior se va para este lado, pues esta mano es la que le hace la resistencia. Y cuando se va para el lado de allá, esta manito le hace la resistencia. ¿Ok? ¿Listo? Y vamos. Empujamos. Y acá relajamos. 1, 2, pero estamos empujando hacia allá. 3, debe doler un poquito hacia acá. 4, 5, 6, 7, 8,
9 y cambiamos. Para allá, vamos. Así. 1, 2, ahora relajamos el otro lado. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Para el lado allá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Lado opuesto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Y descansan. Eso es. Ahora, el siguiente es un dedo, y ahora vamos a hacer de abertura a cerrar. Pero lo que van a hacer los dedos pulgares es acompañar todo el movimiento. ¿Listo? Esto. Se va a hacer con un poquito de fuerza. Entonces estamos haciendo fuerza acá cuando son una. ¿Ok? Todo el tiempo se hace fuercita. No es que se acompaña nada más, no, se hace un poquito de resistencia. ¿Listo? Vamos. Dos. Y 3. ¿Ok? Esos son los 3 ejercicios que quería enseñarles para la mandíbula. ¿Ok? Poco a poco les voy a ir enseñando un poquito más de ejercicios, pero por ahora son esos 3 para que les ayuden a mejorar la movilidad del maxilar inferior o la mandíbula. Y para que en los momentos en que amanecieron con bruxismo hagan esos movimientos de resistencia para que la musculatura se relaje. Importante hacer el masajito y al final vamos a hacer el masajito pero del macetero, del músculo macetero, que van a ser como unos pellizquitos, digámoslo así. Se los muestro así para que lo vean. Esto, ok, para relajarlo, ya que ese músculo es el que más trabaja, pero es el músculo más fuerte también. ¿Listo? Y ya, relajan. Si les queda un poquito de sensación de hormigueo es normal. Y solamente sacuden un poquito. Eso es. Ya saben, la sensación de hormigueo es normal. Solamente hay que relajar un poquito para que se vaya esa sensación. Y ya estamos. ¿Ok? Mandíbula más fuerte, más relajada, más segura y con menos problemas de masticación, con menos problemas de luxaciones. Y así es. Si les gustó, denle like. Por favor, suscríbase si no lo ha hecho. Si ya lo hizo, muchísimas gracias. Y esto es Zulma, fisioterapia y ejercicio físico en casa. Gracias. Chao.